Mbaniriza ku YouTube channel yange, subscribinga, likinga, commentinga. Amaina ninze singa peace of love. Mwebale emirimu, mwebale kwekumira ku YouTube. Aba puliriza mbeyanza. Ayo omulama gwendina gwa olwa lunaku lwa leero gwa kusika nfuli. Gwetweta enku oba betweta abalongo. N'omulama gwendina gwa olwa leero. Omukyala oli eyo oba omwana w'obuwala oli eyo niba omusaadha ali ku simu, osobola ofuna mukazi wo nga ekitakidi nga atakiwulirangaku nga tibakimukoberangaku. So buba buvunanyizibwa bwo okobere mukyala wo oba okimukolere, yeena abeewo nga mukyala atuukirire. Enfuli badisikisa ki? Ye diida ditya? Enfuli nga oyenda diide era odisike diteirayo. Abasinga timwidi biringanya oba eggplant. Oba tomwidi biringanya, eggplant gya mukatale tasobola abulayo kuba nkiwa buli lunaku abaayo. Ezira bwataba gya oguleyo, oba ofumbirwa amatooke go oba mbooli ote kungulu, oba tofumbye mmere ya kusandika oba tawansi musigiri aye agonde bulungi aye omutoleyo omwawuzemu wagati oti. Womwawuzamu wagati ojja mugemangamu oti. Womugemamu ng'osika enfulido, ng'osikisa enfulido, ogemamu oti ng'osikisa enfulido kuba enfuli tolina agema ndala nti guno omukono kagusooke gusikengaku eno esooke ereewe memale. Olina otaamu mulundi gutya wagema, wadisika dombi omulundi gutya mulala wagema, wadisika dombi omulundi gutya nga toli kwenda kuyindi ekone, olina odisika omulundi gutya. Biringanya ogwolibona gwoderega asobola okuyamba edo enfuli edakona dakula, era osobola omukozesa okusikisa enfuli. Kulagirira eidagala tandikira awo abe takikolanga.